E ga fato far dormirse la taraia lori, gnanca ni pulcini, gnente. Sì, sì. No, comunque ga fato na bela partita. Come l'angolo di lì, che ga tagliato di schiena un de lori e ga dato ripartire a lori. Ma quei che fai, che te fai fatica anca a vedere le mischie. Luci. Uh.